Smálam sa bheith ag pella agus ag amáníocht agus ag ri. Is bralam sa porc an caisleán mar is féidir le bula ann le de corda agus is féidir le imirt pella agus amáníocht ann. Ach tá mé ag déanamh bácáil inniu. Bralam sa bheith ag bácáil mar is féidir le na rudaí a éithe ina dhéag agus is féidir le bheith an cruthaíoch le na rudaí a dhéanaan tú. Cathair út le haid é seo so caig mé iad chuirteach in inis. Bhí mo bham ag bácáil i lán agus an sin just bhí mé ceiriú léithí agus fioc mé suas agus cúig mé go dtí campa bácála síos baile cúpla bhliain ó shin agus bhí lán féasta ag mo corda an freisin. So carrig sé sin agus rinne mar like pizza agus brisky agus gachar agus bhí sé an bhá so an sin bhí mé géirí dalháile agus é a dhéanamh so sin really kind of a thosaigh mé bácáil. Tá siad réigeis so caithfidh siad dul-isteach go dtí an aghaidh. Bhím ag fécinn ar lán leabhar cócaráil agus bácáil agus san sin tuairann sé sin smaointí dom céir le déanamh. Uaireanta tugam cácaí agus bunóga do mo corda agus déanam cácaí de breithlá daoine freisin so tá sé ceiriach. So tá tú an bheith an cruthaíoch leis na bunóga mar is féidir leat chocolate chips chur nó jellies agus an icing. Agus fécinn siad go maith tar éis sin. Nus féidir leataí de fágáil ar aonar á ceapan go bhfuil siad níos fearr le rudaí orthu. Is bralam sa seaclád so tá mé chur chocolate chips orthu agus tám chun chur fizzy jellies orthu chomh maith. Tám chun iad roint le mo clown agus mo corda ina dhéag seo. Bhálam leanúint leis sé seo mar tá sé an ceiriach chun rudaí dhéanamh agus bíonn sé dása dhéanamh tar éis scoil agus gacrad so brálam bheith ag bácáil. Táid críoc na hanis agus tásúla gom go bhain ag mo clown tanmh fásaí de ithe agus mo corda. Seo dit bríon.